yma. Oedd pethau mynd o'i le ambell waith, a jyst i helpu chi alfyw'r atgofio melys. Mae'n dyn ni cwbl o gyfle chi. Ar goll? Be ti'n meddwl am pryderu ar goll? Fi'n sori, nes i trio stopo fe. O, siwr ti'n gwybod mae'r fler a'i golli fe? Eita, cig fa? Aros di fan hyn. A gyda thrawiad o'i ffon hyd, trawsffurfiwyd dyfed yn ôl yn... So'r gwgi, bwgi. Ac oedd Matholwch fel, sorry Bendigeidfran, gad i fi adeiladu ti. O, pwyll a bwyll? Popeth yn iawn. Rhywbeth gwell i godi gwyn, dyfodi, nawr yn ddyn. Wigion taw, paid codi braw man, sorry, ni fel jelly. Wow! Doniol, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am y sgwrs.